Uggúa 16 bosóijja maiyafua háliya more eçé kol dile raitor 2ta baze. Mui uggúa love story video tullilum yar 2 din age. Híba fúni aré híbattú náki bicí interest lage. Ar mor loi aré erimma gorí híbaye hotá hoiyé. Zendilla niki mui fottí ekkán híbar hotá fúnom. Híba hoitóba hotá ín lekí raikké direct more hoibolla. Híba endilla interest gorí, endilla mane mozar gorí aré more hotá hoiyé cúrur cúrur. Toh háire muiyó fúinnom, kintu mui ót faiyóm more híba attract goré de na. Háire toh tóile forobottí zanit farom de híba uggúa broken heart. Híba uggúa ki? Híba uggúa broken heart. Híbare ekzone endilla daga diyé, ze daga niki mui tuáñre share gorómor de tákile tuáñttú sukor faní aibó. Forobottí íbaye more bái dhaikké, bái dhaki baze híbar kissú mane kaháni more share goijjé, ze kahánigan náki fottí uggúa maiyafualla dorhar. Hétara dassé more íbaye e video banabólla biccác goró, more thiañ yó 3000 thiañ bori diyé. Just e video banaibólla oinno maiyafuainde náki e video saibólla. Tóile añára híbar kahánigan cúru gorí. Híbar nam óiye de Sumaiya Aktar, zibá niki bortomane ehón kemfor mazé táke. Híba uggúa bicí hándani maincór zerfua ar fonná foijjé de uggúa knowledge ola maiyafua. Híbaye uggúa fua sail, zar nam niki Abdul Hamid. Zar nam niki Abdul Hamid. Fuaba bicí gorif accíl, ar kissú fonná foijjíl. Hoito maiyafuar status loi ar hítar status loi zui zoto dekíle mane bicí, mane bicí hoite bicí difference. Ibá tuangor, ibá cúndor, ar ibá fonná foijjé. Fottí ekkán mane hoilé híbar hotá mozin mui zudi homot de tákile fottí ekkánor mazé perfect, hoito honnár mazé una asé no zanom, híbare fálai ar dassé ar uggúa biya goijjé. Morot ói. Háito zeéñtte niki itará relationot forer, yar kaháni óilde dinizon fúañti fonná forito. Dinizon fúañti fonná foitte foitte ekzonor ekzonottú love foijjé, ekkán relationship foida óiye. Zeéñtte niki híba hítalloi ar loveot forer, héñtte híbar báiyainde, híbar maa bafe híbare bicí marito ar bicí jhajjhaçaito, tobo dassé Abdul Hamid zibá accíl, Sumaiyaye hítare ki no goré. Sai giyé, continue saite saite ítarar relation náki 2 bosór foijjonto accíl, bicí deep relation accíl, bicí deep relation accíl, ziyán niki more share goijjé. Deep relation bolte mane bicí deep relation. Fua íbattú náki private foribólla, fonná foribólla thiañ foijjonto no tákito, beggúlun ibáye dassé manage gorito. Duanor mazé baikka háito ibáye manage gorito. Deep relation hoilé to onora buzor, more dassé just ekki gorí icára gorí ar hoiyé mui. Dassé onora giya gorom. To ehón maiyafuar maa baf dassé louma razi no ítare dibolla, hoito onora to zano, añárar community mazé ekka gorí level bála ódde tákile gorifor ekka gorí insa goré háito. Ei maiyafuare de tor héndilla hálot dekér fonnáttú lamai félai. Fonnáttú lamai ar communication hítarar connection bondo ói giyé, ekzon ekzon no dekér, ekzon ekzon dóra no farer. Kene kene náki mobailor mazé ítara zugazug gorito, arekkán górot zere maiya. Héen goitté goitté maiyafuar maa baf zettót báiyain zettót ítalla razi no ór, ítara dinizon ekkán decision loiyé de. Ítara dinizon ekkán decision loiyé de. Ítara góttu fálaiyóre bout zure zaibói. Ar morotfuaye yó yián dhoraitó de, mui zudi híbare liyailé ítar janor uore náki hótor óibo, héti yó yián dhoraitó, kiyólla ítarattú thiañ asé, thiañ diyóre keéngori hoó zani yián hoiyóre. Maiyafuaye yián uddú sinta no gorí, góttu náki kissú thiañ foicá, kissú cúna cáñdi loiyóre ek zagar mazé giyé goi. Ek zagat zaiyóre zibá náki fua accíl, morotfua accíl, héte ki goijjé hoi faro né? Héçe zaiyóre uwá kissú thiañ foicá, cúna cáñdi gín loi, ete yián mazé íbare 6-7 din, 8-9 din rakíyóre, óite náki ar mikká giyé goi. Ar mikká zaiyóre íba call dile call receive no goré. Call dile call receive no goré, blockot golai dile. Íba hañdi hañdi aré bóle 2 din ítalla waiting ot accíl. 2 din baade íba góror mazé aigiyé goi. Háire ehón nizor zerfua góror mazé aiccé, honodin mari félaibo né no félaibo. Raikké ibá de asé maa baforé share goijjé hotá endilla endilla. Tobe ibá ekkán misá hotá hoiyé, héçe uitar janor uore atikká risk aibó buli. Hóde añára hóde cúna cáñdi loi zaidde, héçe de asé, ítara de asé gunde bicí maijjé, more diyé, ítara de asé gunde hoçé loi giyé goi hozane, héen goiyére de asé maa baforé ekká de ki diyé, bahana diyé. Maiyafua íba náki suicide goittó saigíl, bic háito saigíl, kintu de asé bic no há, duniyai hoóde náki mui ítare daháim, héen goiyére de asé góror mazé aigiyé goi. Ehón zodi homodde tákile, maiyafua uwá añárar community-r bútore mane uggwá dhoóñr businessman. Businessman bolte mane híba success zodi onorar homodde tákile mui mane taajub óite aibá. Ar zibá náki fua aiccé ehón náki ítara dháke ódode aiyóre zindigi gorér ar uggwá maiyafuar deri bed asé bodola no ló. Kintu ibá uggwá ehón endilla businessman mui zodi homodde tákile, morot de offer diyé mane business goríbolla, but mui de asé accept no goróm. Ringumottú, Thailandottú kissú just ei ze añárar kemfor mazé niki mal saman ókkol bese, legal mal saman ókkol illegal. Endilla asé bekkún mane hoito saile dine lak lak thiañ hamaibo. Just háçor mazé ekká de íbar oin dóijje. Morotfuain hoóde hín ki jinis, yián bóle ettú íba research gorédde. Tobe bicí kúci laiggé mottú, íba de asé eddur hoctho faiyaré mane báñgi no foré de hén. Íbar hocthoré bukor bútore rakí íba de asé uggwá morotfuaindor dhékka gorí aró de asé hás gorí zar. Mane hoito saile she is very talented. Íba bicí talent maiyafua íba, mui ekká gorí hotá hoiyóm de, íba bicí talent. Mane bicí hoite bicí, uggwá salak asé ar uggwá talent asé. Salak mane ar ekzonoré boki zoki gorí házir dile no. Onora to zano ehón salak hoile hondilla. Hoito topic íba no zano, kintu maiyafua kúbi strong. Mui kintu muk no dekóm, íba hotá battiri loi ar íbar mane status loi ar buzá de íba uggwá mane kúbi smart, kúbi smart maiyafua. Hár onora dua goríba íbar ki negative no loiba. Ei video ba specially kissú de asé endilla morotfuaindolla banai de íba. Biccác goró morot asé 3000 thiañ diyé ei jinis yián onorare share gorí, mui kúla mela gorí fusárle mui hon dhékka gorí video banai. Tuáñttú mone hoó de hín dhékka gorí aró one banai faribá, kintu kahánigan sóiyi gorí aró zana diba. Hétolla kissú morotfuain, añí morot hísabe morotfuain gom héen hoóidde no, morotfuain ó kissú hóraf asé. Ei folaiyalla buli tuáñr zibon céc no goríyo. Folai héiballa buli tuáñr zibon céc no goríyo. Ettú sai siti goríba, muiyó life maindilla morotfuain dekká maiyafua uggwá loi zaiba de, hoddin loi zai, ese mese hoito onora zetará niki boinain asó, be careful. Onora bicí úñciyar. Mane beman ókkolor átot foriyaré de asé, tuáñr life dóngco ói zaibói. Ei hínottú ekká gorí de asé basi tákibolla hámaka kucíc goríba. Tuáñr life, tuáñr ma bafottú yó hók asé, hondilla gorí zaibo de hénnan. Uggwá ma bafor hotá no dóre, ehón hondilla duk faiyé. Acá gorí buzí faijjó buli, be careful. Ar e video wa onora YouTube ottú sai faile beci bála óibo. Mui ekkán YouTube or link diyum, oboicco onora de asé mor YouTube channel ot zaiyóre mor de asé hámaka ekká gorí bol diyeba. Assalamu alaikum.